Ew wek encê Xwedê, wek pêxemberê Xwedê hatine ser dinyayê û em ser vê asasê methê wan didin. Û wexta ew însan sekinî divê divê aha navê Îsa Meyrem dane wek sene ev ewl dema pey Îsa re hatiye çêkirinê. Ê baş hergev ew dema Îsa de hatiye çêkirinê. Sala eva du sê sal berî wa xwe dît pênc sal berî em sa bêjin şerê Sûriyeyê de. Şerê Sûriyeyê dest pê bû û DAIŞ hat kete Şengalê û hêdî hêdî hûn dibînin dinya wekî niha ne bi vî şiklî ye çawa em bêjin pênc sal yan deh sal berî. Gelek gelek tişt hatine wergihastinê. Vir sebeba ewlê me divê divê tecar wê here erdê Şamê li wir hedûnke ser Îslamê ji wan dest be roja Etranê. Wek ewlê min hema bera dema Şîkadî jî hatibin, 800 salî berî me zanibû wekî ji şerê Şamê wê bedîl bêne gihastinê wê wergihastin bikeve dinyayê de. Ew çira 800 sal berî me dikaribû wî şerî bigota çawa ew da tê gotinê roja axir zemana wî tiştî fikra, çira me nikaribû berî bi navê Îsa bigota? Dîsa jikê min ji te re got. Mihemed û her kesê ku piştî Mesîh hatin Mesîh ku pêxemberî dabî piştî me werin. Wan dizanîbû jikê xelkê em bêjin ê ku ev pirtûkê ha belevokê ha berhev kirin mîna Quranê mîn jikê em bêjin mishefa reş yan jikê em bêjin cîlwe ev tiştê ku we bi rê kirin û ev jikê tişt qewlê ku we bi rê kirin ev hemû jikê hatine wergerandin li ber pirtûkê pîroz em bêjin li ber Tewrat û Încîlê û Quranê tiştê ku kar kirî we ji Quranê girt. Em ê bêjin Îsmaîl We gotiye Smaîl gerek werê qurbankirin, kurê Îbrahîm Xelîl. Îbrahîm nexwest Îsmaîl û pirtûka pîroz Încîl, Tewrat ev tişt qet tê de nina. Xweda çi kir? Xweda got Îbrahîm Xelîl got kurê xwe Îshaq ji mir bîn ber qurbaniyê ser gorîgehêka. Ne Îsmaîl. Ev jî kê Îsmaîl we girtiye ji wê derê. Yanî hemû tişt we girtiye we tewş girtiye. Mesela ku tu bêjî, dibêjî Şamê wê dest pê bikî. Qewlê te pirtûka pîroz Încîl çi dibêjî? Li Tewratê Îşaya pêxember 13 17 çi dibêjî? Dibê Şamê de wê şer çêbiba. Li hawîr dorê wê hemû çiqjikî wê bibê wêrankirin. Dibê çawa Yêremiya pêxember, Yêremiya pêxember çi dibêjî? Dibê heta Leşkerê di nava wir de ê Şamê de wê bilerezin ji tirsa. Hawîr dorê hemiçk wê were wêrankirin. Ev jî kê ji pirtûka pîroz Încîlê hatiye hevalê min. Ev jî kê Şîxa Dîwan ji wir girtiye tişten û ji xwe re çep kirina. Û ew pêxemberê dinê na. Û çawa em vê meselê, vê meselê wek dilekî, wek zanî çawa, çawa însanekî rem, Dilê xwe yê rem be, kevir nevêje tu kesî û însan bi gorî remtiya wî tade li wî bikin. A îro ev dînê Şerfedîn bi destê kete nezana de bi vî şiklî. Tu dibê dînê Şerfedîn, Şerîf ed-Dîn bi zimanê erebî ye Şerfedîn, Şerîf û el-Dîn. Wexta ku tu vî tiştî tu bêjî Şerîf û el-Dîn hingî tu berê xwe dê erebiyê û zimanê ereba û bisilmaniyê. Em ne dijî ereba û zimanê erebî ne. Ez pir ji ereba dikim, mirov in, Xweda ew çêkirina. Îsa Mesîh dibêje wexta ku tu ji mirovekî tu aciz bê, hingî tu ji Xwedê jî aciz î. Got hiş birê xwe nekê, yanî bi mirovê dinyayê, Yuhena pêxember dibêje, heger got tu hiş birê xwe nekê, tê çawa hiş Xwedê bikê? Dibêje Mesîh çi dibêje? Çi bi çawa hiş xwe dikê? Hij mirovê dinyayê tava bike. Ez hij wan dikim, lê ez hij darwê nakim. Min rastî ji berî hînî jî min destpêkê ji we re got. Ya doyemîn jî kê tu tu dibêjê dibê ev tiştê ha yanî weke em bêjin diyanet û ol û hemû tişt te kiriye xwe ser îbadet bes te tiştek jê fêm nekir yanî çi mesela Xweda dibêjê ser vî tiştî. Hêvîdar im ku tu pêşerojê tu gelek Tiştê ku tu tu dibêjî tu lêkolînê lê bikî û tu li Xwedê bigerî berî ku yan jî kî ev jiyana te tuneyî herî û tu di gunê xwe de bimirî. Ji ber ku pirtûka pîroz dibêjî dibê her mirovê di gunê xwe de bimirî ew ê winda bibî. Kesekî bê guneh tune ye. Îsa Mesîh ew tenê nûra dinyayê hat me xelas bikî ji gunhê me. Û ev mesela wexta însan dibêje bo wekî dîna xwe bidinê de xeberdana xwe de divê divê yanê Îsa Mesîhî divê ne dîn e. Ew hatiye me xilas ke. Ê baş e min pirsyarek heyî. Wekî Mesîhî ne dîn e. Ne dîn e, ne relîgyon e. Min pirsyarek wê heyî. Çira hûn mal mal digerin û çira tu bernama çêdikî dibêjî were terka dînê xwe bidin were ser dînê me. Wekî hûn divên Mesîhî ne dîn e. Çira hûn mal mal digerin êzdî wexta belengaz û van fermana de vê nezanbûnê de hûn malê wan dixin divên werin bibe Mesîhî vegere ser dînê me dînê me yê rastî. Herge dînê te Mesîhî ne dîn e çira tu min tînî ser dînê xwe? Mesîh ti carî negotiye ez diyanet im û em jî kî min ji te re got destpêkê jî kî em ne li pey diyaneta ne. Ez im ne li pey xaçgihê me ez bêjim dêra we gotibî kenîse. Ez ne li pey tu kesî me. Ez li pey pirtûka pîroz Încîlê me, pirtûka Xweda. Em nehatina yan jî kî em te'dên mirova bikin û ez neçûme mal mal negerhama. Min dîsa jî kî got. Em ne şehûd Yehova ne, em ne ji Yehovistan in. Em mesîhî ne, kurdê mesîhî ne. Heke ez bêjim kurdê mesîhî me, çima dibêjim? Ji ber ku bi rastî jî kê îro navê me kurd e. Kurd li me ye, em mecbûr vî navê xwe nav dinya dinyayê diyar bikin. Ez nikarim ez bê ez kurdê êzîdî me. Yan jî kî ez êzîdiyê mesîhî me. Çê nabe çima? Ji ber ku Yezîd ji navê Yezîd ibn Muawiye hatiye. Çima mîna Elewî ye dibê îro em Elewî ne li pey Elî ne. Elî kî ye? Zavê Mehmed zilamê yê Fatima keça Mehmed. Ew hingî çi em ê Elewî ne ew dibêjin. Ji ber ku pey Elî ne, navê Elî xwe kirine. Em dibêjin em Mesîhî ne. Çima? Ber ku em navê Mesîh ser xwe qebûl dikin em pey Mesîh in. Em li pey wî navî ne. Êzîdî ne, pey Yezîd ibn Muawiye ibn Sufyan in. Ji ber wê kî ji kê? Hevalê hêja, em dibêjin em ne Yehova, em ne tiştekî wir, ez qet qebûl nakim. Ez li dijî fikra Yehova me, şehûd Yehova, şagirtiyê Yehova, ji ber ku ew derwa dikin, ne li gorî pirtûka pîroz şîrove dikin, ne li gor pirtûka pîroz em bêjin mamosteyê dikin, fêr dikin. Ji ber çi? Ji ber ku ew gelek tiştê tewş dikin. Ji ber wê kê jî kê Mesîh got ji nav we jî kê gelek pêxemberê derwînê werin. Di vir de jî kê dîsa jî kê bêjin gelek caran xelkê me Êzidî pirtûkê de yan jî belavokê de hatiye kirin xwe birê min di vê belavokê de dîsa jî kê ez diyarê we kim û ji bo karin bikirin jî kê yan jî kê karin lêkolîn li lê bikin. Wek we dît dîsa dibêje divê gorî vê pirtûkê yanê asasa wî ser vê pirtûkê ye. Bi gorî vê belavokê pirtûkê rastî jî bela ye. Gorî vî tiştî hûn dikarin lêkolînê lê bikin û bivînin. Yanê bi xwe ew nîşan dike stûna xeberdana wî ser çi ye û ew stûn jî me dît wekî wê stûnê de tiştê sa nîne. Di vir de jî kê heynî mijê derxistiye, mijê çep kiriye. Di vir de jî kê gelek caran xelkê me yê misilman. Tu dibêjê di wê di belavokê de tiştekî wilo nîne. Her mirovê zana û her mirovê ku xwedî aqil bê û her mirovê rastiyê bigerê, ber bê vê belavokê lêkolî li lê bikê, ez ne hewceyê min e ku ez derwa bikim, ez derwa te bikim, karê min ne derwa, karê min rastî ye, ez li pey Xweda me. Ez pey Îsa Mesîh im, ez ne li pey Şîxadî û Mehmed im. Ez kurê Xweda me, ez hatime ku ez karê rastî bikim, ne ê derwa bikim. Wexta tu dibêjî tu çi ji miletê me Êzidî dixwazî, me bela xwe nefirotiye miletê Êzidî, miletê min feqîr û belengaz, hemiçik jî kî hatiye xapandin û ez hij miletê xwe dikim. Ez hewqe hij miletê xwe dikim, heta ez diçim Iraqê jî kî arîkariya wan dikim, feqîr û belengazê bin kona, yên jî kî ê koçberî, ê bin desta, ê ku bi xwarin vexwarin tune, heta em zarokê wan jî kî em dişînin dabistana jî kî. Çima? Ji ber ku hezkirin ya herî bilind e cem Xwedê. Bi destpêkî jî kîrgeha min ji te re got. Xweda dibê hezkirin navê Xwedê ya. Xwedan mehbet a. Ji ber wê kê jî kê em li pey navê Xwedan a. Mesîh dibê ez birçî bûm, gava ku ez werim ez ê bê we nan neda min. Ez tî bûm we av neda min. Ez pêxwas bûm we çarox nekirin lingê min. Ez nexweş bûm we serek neda min. Ez girtî bûm we serdanek neda min. Di vir de Mesîh got ev bêjin serhatiye ha. Gava gotê goya Xwedan ev kengî ya? Goxta we got we dîtin feqîr û belengazê vê dinyayê, we tiştek ji wan re nekir û ji min re jî nakin. Gava got ez bêm, hûn ez birçî bûm we xwarin da min, ez tîm we av da min, ez girtîm we ser da min. Hingî Mesîh dibê ew hingî we da min. Xweda çi dibêjê? Dibê heger hûn hij min dikin karê rastiyê û karê qenciyê bikin, ji ber ku Bavê we yê ezmane çawa bi rehme hûn ji rehmê bikin. Ev jî kê tişt hemiçik ji vê belavokê min kar kirina. Hûn xwe jî kê karin vê belavokê kar bikin. Ez tiştekî ji xwe ber nabêjim. Ev belavoka ku Şewqedîn çêkiriya, ev hemû tişt min nîşan kiribûn û hûn bi xwe jî kê karin va tişta ji xwe re bixwînin. Ez nikarim her tişt ji we ser ziman kim, hûn ji xwe re lêkolînê bikin. Min dîsa ji te re dibêjim. Gava ku ez tiştekî ez bêjim, ez nehatime miletê xwe şepirze bikim. Miletê min şepirze û belengazê ne tek welatê xwe ya. Miletê êzidî belengazê aqilê xwe jî ya. Ji va fikra pêş neket. Ji ber va fikra jî pêş neket. Ji ber wê kê jî heta îro jî kê bindest in. Lê ez bahwer im pêşerojê geleka fam kiriya, spasiya Xweda Mesîh dikim û xelkê me narazê Xwedê wê arîkariya wan bike em dua dikin. Û em heta lîçek xwîn di laşê me de em ê hezkirinê bidin wan û qet jî kî em dijî miletê xwe dernakevin. Lê wexta ku fikrên misilmaniyê û şîxa dîwan bê em vî tiştî em ê şîrove bikin. Mirov li vê derê her mirov em bêjin azad a. Kesî girtî nina. Heta min welat bûn em ne azad bûn. Kesî nedihişt ku rastiyê bêjin. Digotin heger ku yekî pirsyarê bike ku digotin ev ne îşê me pirsyar nekin. Mîna Quranê dibêjin tiştekî nebê pirsyar nekin û lê nekolîn lê nekin. Allah wê bikujê. Debê guneh e lêkolîn lê nekin pirsyar nekin. Na. Ew guneh e ku mirov pirsyariyê neke. Dibê xudan got herî cinetê li heftê di horiya Allah wî bidê te. Di vir de jî kê heynî xelkê me îzdî jî kê şîxadî qewlê xwe de behsa horiya dikê. Dibê ya xwedan rehma xwe li me ka, ya xwedan tu rêberiya me bika, ya xwedan tu me bîra xwe bîna, tu me bîra tu me bîra xwe bîna weke horiya û yê milyakata. Horiyê cinetê nav îzdiyê jî hatiye kirin. Horî nin in, ev tiştekî çepkirina misilmaniyê ye, wergerandina zimanê ê ereba ye, ê Quranê aniye ser miletê me yê feqîr û belengaz, şîxadî çep kiriye nav zimanê we û kiriye herf û adet û sedê ji bo we, ew jî horî nav we jî de hene û heta jî kê gelek care xelkê me dibêjê ji. Divê horî yanê me ji bisilmana hilde û sebeqa ewlî wexta we ev bername dît çend cara paş da bidin binêrin sebeqa ewlî ne wek sebeqa ewlî ye. Tê hez tê xwanê wekî çêkirî ye. Çi re? Çimkî behsa xeberê di asre zû de îznî şîxadî em divên berê min roja rohilatê hate ser min di aslê celatê go benyo re bide şehadetê. Wek em vira nîşan kin hûn dîna xwe dikarin bi lê bidin. Ev sebeqê ewlî behsa xeberê ew ewlê berî me nîşan kir. Wek ewlê bo yar em bêjin. Vira hûn dinêrin kerema xwe van sebeqa de wek meriv bengzemîş nebe wek helbesta peyheftên. Av ji durê diweriya bo bar û bingeh hûn divînin dawiya xebera dawiya xebera nave çave ave duwariya bingiya geriya sekinîn meyînîn nijinîn bîrast e rast e verguhast e yanî kutabûna wan peyheftê. Lê ev sebeqa hêja ewî got, Me vê kitabê de dît me nikar bidîta, nizam belkî ew baş a hatiye nivîsar, ne ewla de hatiye nivîsar, çimkî me vê kitabê de pareke şirove kirin bû, pareke ewl bû. Me gu neda şirovekirinê, me ew ewlê wana gotiye me xwe ewl dît. Çimkî her însanek şirovekirina wî heye. Hêja we dîna xwe dayê de ev însan wexta got sebeqê wî hev nedigirt. Taliya sebeqa hev nedigirt. Ev nakeve rêza ewla de. Ya duda ewî ku horiya. Di Bisirmana de wexta fikra wan yanê wek ew min çêtir zane divê nizam heftê du horî têne pêşiya te û cinetê de û tu jiyana xwe dî derbas kirinê. Na ewlê ew ewlê hêja ewî bi xwe jî got wakî çêkirî be jî ne çêkirî be jî tiştê se tê tune. Divê rema xwe bidî wek horiya wek milyaketa çira çimkî xêmştirî wakî ewî lêkolîn ser dînê me bikira. Me te me wek em bêjin rikneke sik wek bêjin sîstemeke mezin heye bo surra. Me hene meleyk, me hene milyaket, me hene sur, me hene cin, me hene ecinî, me hene muxirbî, me hene mêçêtir, me hene xas, qenc, qelender evina hersê bi şiklekî ne rengê wan durfekî tine. Me hene dêmekî meçêtir me got me hene pêxember, me hene weke wî gotî orî, me hene perî evana gişk ew sirr û kerem in wekî Xwedê ji sirr û kerema xwe çêkirî. Bi ilxê beşertî, ne bi ilxê beşertî, bi ilxê rihe, ne bi ilxê rihe hatine dinyayê de. Beşer tenê nîne vê dinyayê de. Îdî hetanî xwendiwan xwendivane jî têne ser wê asasê wekî beşer tenê vê dinyayê de nîne. Hezara şikla dinyayê de Xwedê tişt çêkirine, reng çêkirine, rihe dane ber wan de. Lema jî ev horî bi vî şiklî. Tu ewlê Êzdiya de negotiye wekî horî cinetê de pêşiya te ne, yanê heftê du horî ne, yanê nizam. Ewlê Êzdiya de tiştê esa nîne. Ewlê Êzdiya de jî horî têne naskirinê wek surreke çi hatiye çêkirinê bi qerara Xwedê. Wek em bêjin hezara cûre reng û kiramet hatiye dinyayê, horî jî rengek ji wan renga ye û kar û tiştê me behsa xeberê Quranê de nîne çimkî felsefeke din e Quranê de û çi felsefe ew îdî Bera îslamiyê zane û ew dîn dînê wan e, karê me wî dînî neketiye. Belê tu dibê horî ne nama tu ne. Belê bi zimanê horî ne bi zimanê kurdî ye hevalê delal. Ji ber wê kêjikê te ji kur aniye. Û te mesela horî te ji kur aniye. Em zanin ku di Quranê de niye horî. 72 horî Allah wê bidê misilmana. Ez vê tiştî xweş zanim. Bes ev nav ji kur hatiye? Bi zimanê kurmancî ye? Hûrî, Hûr el Eyn, ev bi zimanê erebî ye, ji erebî hatiye. Ev jî kê we kişandiye ba xwe. Çima dibêjê bidê xatirê hûriya? Hûrî jî kê ev tiştekî ji îslamê hatiye û tu bi xwe tu naxwazê te şîrove bidê û tu nizanî ji kê şîrovekirina wî çi ye, tu nizanî hûrî bi xwe çi ne jî kê. Wekî tu nizanî hûrî çi ye. Te ji kur aniye ev tişt? Tu bi xwe nizanî ne hûrî çi ye. Bes ji îslamê hatiye. Ji ber wê kî tu nikarî bersivan bidî. Tu bê cin hene. Cin te ji kur anî? Cin ji îslamiyê hatiye û cin jî ji Quranê hatiye. Sûra 72 a, Sûretü Cin. Ew ji wir hatiye. Û cin çi dibêjin? Cin dibêjin vayê me Quranek dî çiqas pehiya. Em dixwazin hen ezmana lê dora wî girtiya. Hemê milyaketê Xwedana bi şûr me bernadin ezmana. Ronayiya. Çima ev cin dixwazin hin ezmana? Cin kina? Cin hemê milyaketê ku ji Xwedê qut bûna. Sêr milyaket ji Xwedê qut bûn. Tu vê tiştî zanê? Gava ku em bêjin rihê pîs, îblîs li dijî Xwedê rabû, Xweda ew avêt û gelek milyaket jî kê pêr ketin. Çima? Wan jî kê bawer kir ku ji gotina wî hatin xapankirin. Çawa Hewa û Adem hatin xapandin, ew jî kê hatin xapandin ji îblîs. Gelek ji wan. Û ev rihê ku tu dibêjî cin, ev hemiçik jî kê, ev hemî rihê ew milyaketê Xweda bûn, ew hemiçik jî kê ji padşaya Xwedê ketina. Çi karî dikin? Karê tariyê û nebaşiyê û neqenciyê dikin. Û gelek ji we jî kê va vîdeo hûn bi cina kar dikin. Hûn karin behşînin. Destûra te, destûra Xwedê û Xwedanê te û sixrî cin. Kar. Dêno dem da birê me destî te. Çikê dî wê vara. Ava niho ava Mam Hemê destê wî Birader Hesen pişva girê det bi kevîkê û qayîm ka çawa em we'edandîn bi vî fîlmê turathî ka nîşanekê nîşa me biket ka cin wê li gel heyn niho destê wî hûnê dibînin Birader Hesen wê girê det bi kevîkê sê çar girêyeke wê lê det û çawa dê qarit xwe ji vê girêdanê xilas ket heka cin gel nebin heka hata vekirin Mana wê cinê li gelê dê niho ebayê pê daket û xêr û gunê twa stoyê me heke em hîlekê bikeyn. Ava kamîra mustemir teswîrê ma hemê wê digirit. Ya Xwedê! Lê were a xelef li ber min de yek babo. Were ber min de yek. Vêce bila yek bê di do. Birê te ye. Na na bîje tê ma binêrî. Di do bila bê. Bîje bila di do bên. Belê. Kerem ke bi xêra Xwedanê xwe. Wê va dikete cina, Mam Hemê va dikete cina, destê tû ji pî ve girêdayîna, ebayê wê bi ser va, li esê pêt Husêm eba wê livit, hereka ebayî ye mewcûd e. Mam Mam Hemê destê xwe berdan, Ortû Şabaş bo navê Xwedê. Û em gelek êt memnûn în ji Mam Hemê. Destê wî cina berda, eva nîşanek ji wan nîşana ye bo ecyalê êt têt û bawirî bêt ka miletê Êzdiya miletekî î taze ye û bi rê û terz in û bi nîşan in û em gelek memnûn în ji Mam Hemê ev nîşana, ev mucîze nîşan me kir. Alo. Ta hata girtin piştî evê lîqaa taze li gel Mam Hemê Birader Hesen û Xelef. Ji ber wê jî hem horî hem cin ev hemû çikî îslamî hatina. Ji ber wê jî tu nikarî bersiva min bidî. Ji ber ku hûn jî kê bi cina kar dikin. Cinet û ceheneme tune, dibêjin ceheneme tune, bes li gorî qewlê Şîxadî, li gorî qewlê Şîxadî dibêjê gereka yekî mirîd yan jî yan jî yekî şêx yan jî yekî pîr xwîna xwe yê birayê ixretê xwe ixretê ji hevdu çep bikin ji bo hûn wê dinyayê ewilî gunhê we ser xwe kê. Çawa yanî wexta ku dibêjin ceheneme tune ye, Şîxadî vî tiştî dibêjê wexta ku hûn bimirin xwe xwe berî hûn birin xwe xwe birakê xwe jê kempîr bikin birayê ixretê ji bo yê hûn li wê dinyayê gunhê we hinî ew şêx yan jî kî ew ê pîr birayê we ixretê xwe ew ixretê ser xwe kê. Manayê gunhê we hene û gunhê we jî kê mecbûrê bibî. Bes şêx û pîr nikan gunhê we bibin. Şêx û pîr nikan gunhê we rakin. Ji ber ku gunhê wan jî hene kunê kê gunhê wan rakê. Ew jî kê ne temam in, wek te wek me hemû gunehkar in. Ev xwe şêxanî çêkirî yanî şêx çi kirina û pîr ew kirina yanî dewsa milyeqetan yan jî kê yê xwedan yanî va bê guneh in. Ev ne rast e, ev sofî wilo dibêjin. Sofiyê misilman e heynî vî fikrî difikirin, dibê sofî temam in, sofî bê guneh in û sofî jî kê wê herin ba Xwedê. Na birê min ê ezîz hêjayî delal. Eva rastî wek çîrok. Çimkî herf û edetê me de ne çiqas jî cimata me Îraqê hilde, cimata me Sûriyê hilde, cimata me Tirkiyê hilde, Serhedê hilde ev tişta cem me tune. Kî heta niha dîtiya wekî şêx û pîra destê xwe bidine hev weke wî nîşan kir xûna xwe hilde û xûna xwe bidine hev du û bêje ez gunê te hildim stiyê xwe. Tu diyanetê me de ev tişta bi nîva tune. Çawa diyaneta te di nine? Tu karî pirsyar bikî ji yê Sûrî wan jî kê ku xwîna şêx, em bêjin şêxê şêxmend e, tu karî ji wan jî kê pirsyar bikî ê ku Sûrî ê ku xwîna wan di ku em karibin xwe birê ixretê mirîd û pîr yan jî kê şêx destê xwe di xwîn ew dikirin û danî ser hevdu û dibûn birayê ixretê ji wan re yan jî kê xwe ixretê. Ji bo çi? Ji bo wî digotin ji bo wî xwe li wê dinyayê em ê gunhê we wê hinî wê ser xwe kin. Çawa ne ev tiştê ya? Yan jî kî birayê te ixretê, xwîşka te ixretê wê çi bikê li wê erzimana? Wê ji te de hûr û zer nêxî? Na, yanî vir de çi dikin? Yanî mirov yanî ji bo wela pîrê min karê min xelas bikê. Ev tişt tu naxwazî dîsa jî kî tu serrastiyê bînê. Ev birayê ixretê nexwe ji bo çi ya? Ji bo yî tek pere û malê dinyayê ne tek ji wê kî tenê ya. Erê ji ber malê dinyayê jî kî feqîra dixwin. Bes ji bo yî mirov werê xapandin. Wez dîsa ji te re bêjim. Tu kes ji we bi emelê xwe xelas nabî. Hûn nikarin ne pîr û ne bi şêxa û ne mîr û ne feqîra xelas bin. Şîxadî û hemiçik mirin û va hestiyê wan jî kê hûn karin bibîn lalişê wan de tirba de na. Bes ê ku ji mirinê rabê karê mirinê ew mirin û ve ji mirinê jî xelas kê. Îsa Mesîh e. Hûn xwe ber çavê xwe jî zanin û şêx û pîr tu car cawderê gunê wan nakişînin. Her kesek ez tiştekî zêde bêjim diyanetê me de bav gunê kur nakişîne kur gunê bavê nakişîne. Dê gunê îz nakişîne îz gunê dê nakişîne. Çimkî her însanek cawdariya rehê gunê xwe ye. Bira rehê birayê helal ji da ku bavekî cawdariya gunê birayê dinê nade. Her însanekî serbixwe ye her însanekî ew cawdariya rehê xwe dide. Îdî koma şêx û pîr. Şêx û pîr, mesela wan ew axireta we ye, ew hûn xêr xêratê dikin, birê axiretê wekî riheyê te ser pira seratê re derbas be. Ev mesela pênc ferza ew tiştekî din e, ne çimkî wekî şêx û pîr divê yanê ew fikra wî çi tê, yanê wek şêx û pîr bi xapandinê mirîd kirine mirîdê xwe, yanê wekî pê wek Çawa fikrê wî tê bîznêsê bikin. Dîsa dibêjim ev ne dînê me ye, ew dînê wî de tiştê hise ye. Wekî bera daha baş binivîse kî almanî zane bera binivîse îndûligênsiye çi ye ew ê zanibe ew çi manî ye. Dînê Şerfedîn de negotiye 3000 dirav bide min de ez ê gunê te afû kim. Pira salatê te got. Pira salatê. Sal salat bi erebî ye. Xwe te got misilman jî kî dibêje sallu ale nebî. Ew jî kî ji ereba hatiye ji Quranê wan hatiye pir pira selatê. Yanî çime di bi erebî va tiştê xwe dibêjê. Wexta ku va tişte dibêjê bi zimanê kurmancî kirî bi zimanê dayika xwe te qewlê te bigota. Lê dema Pap Rom Borgia de ew tişta eşkere bû. Wekî însanekî zarekî bênamûstî kiriye behsa xeberê du mana dibû. Însanekî merî kuştiye dihe mana dibû. Însanekî tadel dînê nek tu dîn tadel bêjim kafirtî kiriye sed mana dibû û gune dihate kirrîn. Ev dînê me de evî diyanet şaş kirine. Evî rastî diyanet şaş kirine. Û dînê Mesîha qanûnî de jî nîne. Eva şexsê wekî diyanet xwe re kirine wek bîznes. Diyanet xwe re kirine pê wekî pera bixeftin. Nava krîstiyana de jî hene wek em bêjin keşîşê xwe firoş, recil dînê xwe firoş. Nava bisilmana de hene recil dînê xwe firoş. Nava êzdiya de hene recil dînê xwe firoş. Nava dînê Şerfedîn de em bêjin recil dînê xwe firoş hene. Nava hemû miletî nava cuha de hene recil dînê xwe firoş. Lê çi receldîn dike, çi keşîş dike, çi mele dike, çi şêx dike, çi pîr dike, ew ne hesab weke bi gora qanûnê dimeşe. Xazila min wî rêberî dînî, xazila min wî olixçiyê dînî wekî ya xwe neke, ne ya xwe bike evdê serreş, ya qanûna dînê xwe bike. Ev mesela ewî çi got, eva rastî jî diyanetê Şerfedîn de binî vatine. Lê rengê vî, Rengê vî hebûne dem ew diyanetê ew dihebîne roja îro ew reng wî dînî de hebûne. Wekî meriv dikare bi dirafa gunê xwe bikire. Di ez ne li pey diyaneta me dîsa jî got te got di rengê wî diyanetê wî dikarê dirava tişta bikire. Hevalê hêja. Em ne li pey katolîk û filankes û bêvankes yan jî kê tiştê ku mirove kirî tê bi xwe jî kê tine dibê pîr ji wan çi kiribê mirov firoşe ne ew tişkî din e. Em li pey pirtûka pîroz Încîlê ne. Tu dikarî ji Încîlê ji min re derxê Mesîh dibêjê herin û pera ber xelk bidê we û ez ê wan bibim ezmana. Mesîh dijî vî tiştî ye. Mesîh çi dibêjê? Dibê min belaş em bêjin bê pera ez dim we padşaya Xweda, bê zêr û bê zîv ê tî û birçî werin ba min Ez ê jiyana ebedî bidim we. Ne bi zêr û ne bi zîv û ne pera. Mesîh çi got? Gowa bê pera. Bê malwestan bê jikê bidin heme mirovê dinyayê pirtûka min. Û yan jikê em bêjin gotina min. Hevalê hêja. Ti tiştna dibêjê tiştekî ku nekevê ber gotinê û yan jikê ber rastiyê. Ti tişta ji xwe ber şîrove dikê. Ji ber wê jikê ti çima ti va tişta dikê? Ji ber ku tu naxwazî vî tiştî fam bikî. Ji ber ku tu dixwazî miletê me feqîr û belengaz bi rêka din bibî. Ew xêmjtirî wê yekê. Ev mesela wexta wî go go carme tune. Ê baş e xeberdana wî de xwe xwe divê şîxadî gotiye gunê wekî gunê we helde ser stiyê xwe. Wekî navê gune kete ortê waksene îdî carme heye. Wexta şîxadî go gunê şêx û pîr behsa xeberê gune helde stiyê te. Ê baş e herge gune hebe waksene carme îdî çêbû. Çawa dibêje dînê me de carme nîne. Dîsa jî kê te te ne rastî ta ez bawer im te tu zimanê kurmancî te fam nakî ji ber wê jî kê ji ber ku tu gelekî bi rûsî diştexilî ji ber ku tu nav rûsa dimayî belkî te qet fam nekiriye. Ji ber wê kê jî kê te digorim ez ê dîsa jî kê ji te bidim fêmkirin ez dibêjim zi êzîdî dibêjî cehnema nîne gelek ji wan digo nîne belê bes li gorî ez dibêjim li gorî qewlê êzîdiye û birayê exiretê wan cehneme demek gerek hebê Ji ber ku te ji bo gunhê xwe xelas bibin. Ji gunhê çi? Ji bo ji we gunhê xwe xelas bibin, ji bo hin ew pîr û feqîr yan ji şêx gunhê wan ser xwe kin. Ji ber wê kê ji kê min got ji birayê xwe yê îxiretê çima hûn wekî wisa ye hûn birayê xwe yê îxiretê hûn daxwaz dikin ji xwe re. Te gotinan fam nekir. Li gorî qewla belê ez zanim got li gorî qewla ceheneme heye. Li gorî qewlê we jî kê dibê her mirov û emelê xwe ye. Ew jî îslamiyê hatiye. Emel jî kij îslamiyê hatiye. Dibêjê qenciyê bike belkî Allah rojekê te xelas kê. Allahu ye'lem dibêjin belkî rojekê te xelas bê. Ev ereb dibêjin ji Quranê û hedîsa. Ev jî kê fikra we ye. Hûn dibêjin emelê xwe belkî mirov xelas bibê. Bes ti kes mirov emelê xwe xelas nabê. Adem yek guneh tenê kir bavê me. Adem. Xwedê ew ji padşaya xwe avêt. Jinetê derket. Û hezar bêjim bi milyone gunhê min û te hana. Tê çawa ji gunhê xwe xelas bî. Bes ev jî kî şîrovekirin jê lazim a û dempêşê de gelek vîdeo bi zimanê kurmancî em ê ser pirtûka pîroz Încîlê em ê bînin, em ê ser rûpelê kin ji bo yê heme mirovê me zanibê xelasbî bi çi ye û ne bi emelê xwe ya. Xweda dibêje ez ê dilekî nû bidim we û ez ê rihê xwe bidim we. Ew hingî Xweda wê vê tiştî serrast bike û bi xwîna Mesîh em tên şiştin ji gunehê xwe, ne bi emelê xwe. Hergeh heye guneh heye cehenme. Eva heva girêdayî ye. Û xêmjtirê yekê ew kitêba ew wan lê kirî, ew kitêba wan lê kirî em ê dîsa derbazî ser kitêba wan bin. Çimkî vê kitabê de ew tişt heye. Vê kitabê de Vê kitabê de hûn dikarin binêrin belga 217 belga 217 dêmekî hûn dîna xwe bidinê de 29 sebe a 29 de vir divê divê canime cem mêziya nîne. Ê baş e wê kitaba wî de belga 217 lê kiriye. Padşa dibê ferxo Em êdî vê nikarin bixwînin. Şev û roj e. Yanê mesele vê me re ne lazim e. Me re ev sebeq lazim e çimkî hinekî baş nehatiye. Û min li nav der kiribû vir bihişt û hûn dîna xwedinê de doj e. Yanê sebeqa ewlî de va lêkiriye doj e. Ewl da xwe lêkiriye doj e û divê ewl da ne. Em ê niha belkî vir rengê duda de ez bar dikim hê çêtir hebe wekî cimata me bivîne. Van sebeqa de em dinêrin belga wekî çêtir bê xwanê 218 belga 218 kitaba wan de bi xwe hatiye lêkirin padşah dibêje ferxo min î fexr e cawab te lezim û fer e min ew doş ji wê ji wî rê ava dikire yê rojê Sê caran bi navê Tawisî Melek bikifire. Yanê em dîna xwe dinê. Wekî se ew da tê gotinê padşah dibê fexro min î fexr e, cawaba te lezim û fer e, min ew doj ji wir ava ki dikire. Ew doj yanê doje. Û çawa ew însan re bise dije divê cem êzî cehme tine. Ezîz jey delal. Ji ber vê kêjikê ez daxwaz dikim ku ji we re bijim, di vê pirtûkê ji gehend qewlê Şîxadî de dibêjê, dibêjê mirovê ku ê gunehkar wê herê cehnemê ê ku qebûl nekê rastiyê. Ji ber vê kêjikê ez dibêjim rastî çi ye? Rastî Mesîh Îsa ye. Ew e ê ku hatî me ji heme gunhê me yan ji kê barê me yê giran me xelas bikê. Heme pêxember yan jî Mûsa ya Îbrahîm yan ji kê heme pêxember yan ji kê Nebî Nûh yan ji kê pêxember Eyûb Eyûbê kurmexwarî dibêjin, Ev hemû çik ji li benda Mesîh Îsa bin ku werê wan xelas bike ji gunê wan. Wan baweriya xwe zanî bi ku rojek wê werê Xwedê wê qurbaniyekê ji wan re bidî. Û bi gorî wê kitabê xwe divê divê wê kitabê bikirin, wê kitabê bibîn. Ê wê kitabê de me xwend, wê kitabê de me dît navê dojê tê heyî. Çawa dibêje pey re divê divê cehme cemê zîya nîne. Û pey re hûn ê dîna xwe bidinê de xwe xwe wê xwe şaş ke bije rastî cehme cemê zî heye. Lê bi xeberdaneke din de. Di vir de em dizanin ku di vir de ev tiştê hene rast e û ceheneme jî kê heye. Mirovê ku bawer neke ji Îsa Mesîh, xwînayê qebûl neke, ew qurbaniya ku Xwedê dayî, ew ti carî xelasiya li cem Xwedê tune. Ji ber wê Îsa Mesîh dibêje Yohena 14 çek, Rê, jiyan û rastî ez im. Kes nikare were padşaya Bavê min ku ne nava min re bê. Mesîh hatiye û xilas bike, ne jî ne Elî ne Mihemed. Vir dîna xwe bidinê de. Ez dîsa dibêm fikra vê însanî bi xeberdana xwe de fikreke radîkal e. Fikra wek fikra DAIŞ e. Ne fikra em bêjin bo em kevra nabêjine tu dînî, fikra radîkalê wek em bêjin DAIŞ. Wan jî digot ku herke hûn Mihemed qebûl nekin, îslamê qebûl nekin roja qiyametê hûn ê hemû bikevine dojê de. Belê, niha te jî got, te ji pirtûkê te şîrove kir, te jî got ê got sê derbe bi navê Tawusî bikufirê ew ê herî cehnemê. Ya te jî kî eynî wek ya min radîkal e. Tu jî kê dibêjê tu bi qewlê te de nate xwend. Tu dibêjê ê got sê rojê sê derbe bi navê Tawusî bikufirê wê herê cehnemê. Hevalê hêja. Berî goxta got tu tişta xwînê berî got tu bersivê bidê aqilê xwe bişixulîne berî got tu bersivê bidê. Pirtûka pîroz dibê dibê hê zû ba ji guhdariyê re lê hê da ba ji axiftinê re. Dîsa jî kê ji te re bêjim. Min got min got cehnema Êzdî dibêje tune ya. Lê li gorî pirtûka belevokê we qewl birayê êxiretê ev tiştekî ne rast e. Ma ji bo çi birayê êxiretê nexwê lazim e? Mana wê ev tiştekî ne rast e. Ji ber wê birayê êxiretê dixwaze yanî dixwastin ku gunhê we bibin. We em zanin ji ku jikî ku di vir de tiştê wiha ne ku dibêje cehnem heye. Ji ber wê kê jikî ez dibêjim yanî ev tiştê he ku hûn dibêjin ne rast e. Ji ber wê kê wexta ku hûn hat dibêjin ez radîkal im. Ez hiş te dikim. Bawer be ji te hez dikim û ti carekî ji te aciz nabim. Ti jî mirov yok hem mirim mirovê dinyayê, lê tu negihîştî rastiyê, Xweda çavê te vekê û em ê ji te re dua bikin, ji hemû mirovê Êzdî re dua dikim. Û ez ne mîna De'ş im, De'ş serê mirova jê dikê. Ez ne De'ş im go ez bêm pîrekê xelkê bibim. Ez ne De'ş im go ez pîsiyê nebaşiyê bikim. Ew kar ne karê me ya. Karê me baxwervan e. Ê zarokên Xweda Îsa Mesîh mîna bavê xwe em dikin. Hezkirin hij dijminê xwe bikin Îsa Mesîh dibêjê. Ev tu ne di Quranê û tu de vere nabînê ku dibêjê hij dijminê xwe bikin. Mesîh dibê hegerekî şeqamik li te da aliyê di bidin ber. Ev tiştê ha ne li gorî pirtûka pîroz te dibêjê. Ji ber ku îmana me jikî ji pirtûka pîroz ji Încîlê ya. Îmana me ne ji fikrê te ya yan ji mirova ya. Xuda got ez radîkalê mîna DAIŞ bim, hingî ez ê karê DAIŞ bikim. Lê ez karê Xweda dikim. Vê fikrê ev însan jî wexe xeberdana xwe de dî. Divê lê ev tişta bêjim famdarî ye wekî cimata me enc fam bike. Ev însan dibêje ne bi Încîlê de hatiye gotin. Ne bi bêjim fikra Mesîh. Ev însan çi dibêje? Divê herge hûn Îsa qebûl nekin, hûn naçine ber dîndara Xwedê, cihê we erd û esman tune. Eva tê hesabê wek em dibêjin relîgyon faşîzm. Ev wek tu bêjî însanekî wek siyaseteke DAIŞ e. Herge we dînê me qebûl nekir, hûn naçine cem Îsa. Mesîh dibêje, te dibêje di pirtûka pîroz de Încîl nedaniye. Yuhena sisê 16, dibê hewqa xwe Xwedê hij dinyayê kir. Ji bo her kesê baweriya xwe pê bînî, ku kurê xwe qurban kir, ji bo her kesê baweriya xwe pê bînî, winda nebê, nehelak nebê, nerê agirê dojehê. Dibê bes her kesê ku baweriya xwe pê neynê, ew ê helak bibê, wê herê heta hetayê winda bibê. Meta ya 13. 42, Mesîh dibê ez ê dawiyê milyeketê xwe bişînim. Wê hingî mirova ji hevde cude bikin. Genim û ji pûş hevde vekin. Wê genim bikin embaran û pûş bavêjin agir. Mesîh çi dibêje? Dibê dawiyê her kesê baweriya xwe min neynê. Dawiyê ez ê wan bavêjim ji padşaya xwe nikarin werin derbasî jiyanê bibin. Ew hemiçkî werin wê bikevin agir. Devera golê qirqira cinan a û qîrqîra wan a. Ez guhê xwe hew didim wan hingî. Tu jî karî va tişta lêkolîn li pirtûka pîroz Încîlê bikî em karin va jikê ser rûpelê kin. Hemû naçine ber cem Xwedê. Ê baş e, Îsa eva 2000 sal e. Hela pêşiyê min re wê bêjin. Kerema xwe. Mûsa pêxember. Demekî Brahîm Brahîm pêxember, Brahîm Xelîl. Nuh pêxember, Circîs pêxember, Aqûb pêxember, Sileyman pêxember, Dawid pêxember, Adem pêxember û her pêxemberê ji Ademî girtî hetanî Îsa. Wana ne bawerî Îsa bû, çimkî Îsa la tune bû, ne vî dînî bû, ne dînê Mesîha bû. Lê ew ça bûn? Ew hezarata sala niha ça bûne? Ew hezarata sala hîviyê bûn hetanî Îsa bê paşê dîndara Xwedê bivîne? Belê. Bersiveke pir xweş a û gelek baş bû te goş bikir. Eyûb pêxember min destpêkê got, zanîbû ku xeliskarê wî ê werê. Çi dibêjê? Dibê xeliskarê min ji axê rabê. Ki ji axê rabû? Îsa Mesîh. Dibê ji axê rabê û min jî bi xwe re rakê. Min ji te re gêlkê ha jî got. Yekî ku ji mirinê rabû karê dijî rakê. Ji ber ku mirin çima ser Îsa Mesîh nikarîbû kar bike? Qeweta mirinê çima ser nebû? Ji ber çi? Ji ber ku guneh sebeba mirinê bû. Û mirin piştî guneh hatiya. Û hemû mirovê guneh kirî di gunehê xwe de mirî hew karê rabî. Ji cesedê wî, bedena wî di mînê di an bêjin di bên pêketin û di hemû çikjikê tev de di helihê ew cesed dibê ax. Bes Mesîh karîbû rabe ji ber ku çima ji ber ku ew bê guneh bû. Ji ber ku ew ne ji Adem a. Ew nûra Xweda ew bi xwe nûr a. Hat dinyayê û bû goştê xwe yî nav ma. Eyûb pêxember zanîbû ku xelaskarê wî wê ji axê rabe wî xwe jî xwe ra xelas kê. Tu karê pirtûka pîroz eva ye em ê ser rûpelê kişte re. Mûsa, Mûsa çi got? Got ne'let li wî bê ê got ser xaçê bê. Wî jî baweriya xwe zanîbû ê got ser xaçê bê, ê got ser dar bê. Em bêjin wî got ser darê bê. Dar çi bû? Dar çêl xaçê dikir. Dibê ê got ser dar bê. Serdar kê bû? Mesîh bû. Ne'let çima? Îşaya pêxember, pirtûka pîroz, baş şîrove dikê, dibêjê, dibê hemû gunhê û ne'leta me Mesîh ser xwe kir, ser xaçê kir. Ewan jî kê zanîbû. Brahîm pêxember wek dibêjê, Abraham, kurê xwe xwest qurban bike, nîşan Xwedê çi kir? Wî zanîbû ku Xwedê wê berxekî jê rar bîne wê qurban bike. Yuhena pêxember çi dibêje? Dibê ev e berxê Xweda ê ku gunhê dinyayê teva ser xwe ke. Çi li Îsa Mesîh kir. Xuda ku Îbrahîm xwest kurê xwe Îshaq qurban bike, mileketê Xweda lê diyar bû ku na, waye berx qurban bike ji têva kurê xwe Îshaq. Ew nîşan çi bû? Nîşan bû ku Xwedê wê rojekê berxekî ji me re bidê. Ew berx çi bû? Ew berx çi li Îsa Mesîh dikirin. Mûsa pêxember Xwedê emir kir ku hemê mirovê Îsraîlî xwe guneh bikin berxa qurban bikin. Bes yek salî bin, ew berx jikê bê qisûr bin, bê eybî bin. Çima? Ji ber ku Mesîh bê qisûr e, gunehê wî tune, bê eybî ye. Ew jikê nîşan bû ser Îsa Mesîh e. Mûsa pêxember wexta ku Îsraîla li miletê Yehûd, em bêjin Cihûa guneh kir, û maraban veda, Xwedê çi gotiye? Got darekî rake û xaç xaçê çêke û mar li ser ke. Got her kesê lê behşînê ew hemiçk jî kî wê rehet bibin. Gava wilo kir rehet bûn. Çima mar ser kir? Yanî ne'leta ku ji mar hatî Mesîh ser xwe kir. Mar çi bû? Zîbola çi ya? Îblîs rihê pîs. Wexta got id em bêjin di padşahê wexta got cinetê de di bexçê Êdenê de xwe kir şiklê mar û xwe Hewa û Adem xapand. Ew hingî ewî ne'let ji wir hat, ji wî hat. Û Mesîh êdî çi bû? Ê ku çû ser xaçê ne'let ser xwe kir, ya ku ji mar hatî Mesîh ser xaçê kir. Qeweta mar şikand. Ne'leta ku Îblîs anî, Mesîh ser xwe kir. Û her mirovê bawerê xwe bîbînê, ew ê xilas bê ji gunhê xwe. Pirtûka pîroz dibêje. Heme pêxembera zanîbû ku ê werê. Dawid pêxember di Zibûrê de mezmûra 22 de ev vî tiştî 100% dîsa ji kê dibêje ser xaçê xeber didê ku Mesîh wê me xelas bikê. Ku ji bo me hatî qurban kirin. Di mezmûra de pir hatiye danîn. Pêxember Dawid 500 salî berî Mesîh bû. Îbrahîm Xelîl 1000 sala berî wî bû. Mûsa wisa, Eyûb 6000 sal. Ev heme pêxember hatibûn ser Mesîh kar dikirin. Mesîh çi dibêjê? Di pê pêxembera jî dixwastin ku vê rojê bînin û li benda vê rojê bin ku ez werim û nedîtin. Ku ay Îsraîl bes te dîtim û te ez qebûl nekirim. Lê kolî lê lê bike berî ku va tişta te ew bikê. Mesîh rizkarê dinyayê ye. Koroş qiralê me Kurda dikarê lêkolîn li Koroş jî bike. Kîryos em bêjin be zimanê Kurdî bi Koroş. Ewî Xweda çi got ku Xweda Xwedayê Îsraîl Xwedanê rastî ye. Ev e Xwedayê erd û ezman, Xwedanê Îsraîl. Xweda. Darios, Arişvoroş, ev hemî qiralê Babîlon ê Med û Faris ê me Kurda wan, hemî çika jikê got çi gotin ku Xweda Xwedayê Îsraîl Xwedayê rastî ye. Ev jikê bikare ez wer ser rûpelê kin. Lema jî ev fikir ne fikrekî xwe xwe ve rast e. Kal wekî însanekî ser riya rastiyê ye, xofa Xwedê dilê wî de heye, ew hîvya kesekî namîne. Mal û mezela waka emela. No pêxember devedevî 12 hezar sal e. Ew 10,000 sala hîvya Îsa nebiye hetanî Îsa bê paşê here dîndara Xwedê. Circîs pêxember çû heftevekê esmana gerê ew hîvya Îsa nebû. Her diyanetek para wî heye, her diyanetek dema wî heye. Û ser vê asasê wexta ew îro dibêje xwe xwe naske Kurd û divê Êzdî dînê we ne rast e û terka dînê xwe bidin werin Îsa ê nuxta berî pêşiya wexta tu dînê Êzdiya kevî em serî binî mîlonek in. Ez dengê xwe digihîme wî de na em serî binî mîlonek in bera 2 mîlon bi zaf zaf ew jî wekî em gişk hemû Êzdiya komî serev kin û hemû vegerin ser ewmê xwe. Em bera 2 mîlyon bin. Wexta tu pêşiya wê yekê wekî me re divêjî, tu daha baş nav ewmê xwe de bigere nav Kurda de, çimkî ewana 60 mîlyon zêdetir bihar dikin bisilman in. Û tu divêjî Mihemed jî xilas nake. Ê daha baş tu hela wan 60 mîlyonê xwe, xûşk û birayê xwe xûnê vegerîne, paşê bo Êzdiya xeber de. Belê, Mihemed dikarê xelas kê. Ev rast e, Mihemed hestiyê wî ji kê li Medîna ne, wayê razî bûne. Ew jî kê di gunê xwe de mir. Mesîh xelaskarê dinyayê hatiye me tev de xelas kê. Tu dibê Êzdî milyonek in. Temam biraya hêja. Piştî got dibêjê milyonek in. Feqîr û belangaz in. Ez hatime yan jî kê tu mîna gura min hesêb dikê. Em mîna berxa em tên nav miletê xwe em bi wan xelas bikin. Çima? Ji ber ku mirovê me hewcedariya rastî ye. Ne hewcedariya diyaneta ye. Diyaneta ji xwe mala me xera kir. Heta bi diyaneta Xristiyanî jî kê ez baweriya min jê tune. Baweriya min ji pirtûka pîroz Încîlê ye. Em bêjin Merwan Babîrî jî kê got ku gelek tişt hene em newêrin bêjin. Çima ew newêrin? Belkî tu nizanî, Merwan Babîrî jî gelek tişta zanî newêrin bêjin. Rastî got newêrin bêjin her tiştî. Ji ber ku çima ji ber wexta ku rastiyê bêjin kesek hew qedrê wan digirê. Hemiçik ê ji wan dûr bibin û hemiçik jî kê ê ji wan paş kevin. Û gelek tiştin hene ku ew xwe newêrin bêjin. Û heta jî kê yani jî kê tiştin hene wexta ku em bêjin em bînin ser ziman hingî em gerek va tişta jî kê em ji dil û can em bînin ser ziman. Yani wexta ku em bêjin tiştin hene rastî tu dibêjî hingî ser rastiyê mirov karê bê werê kuştin jî kê. Bes em zanin ku ev tiştekî zor e ji xelkê me re. Bes ez rastî dibêjim, rastî çi ye? Rastî azadî ye. Rastî çi dike? Rastî pêşî çavê mirov diveke. Rastî mîna mirovekî nexweş bê, got jê re bêje, mîna mirovekî nexweş bê û herê ber textor, got textor wî hekîmtiyê lê bike yan jî kê birîna wî veqelêşe û derman bike û bidiro. Pêşî tê şihê. Bes pişt re rehet dibe. Eynen jî kê rastî wisa ye. Pêşî birîn dike dilê mirov. Pişt re ew derman gotina xwedan gon bêjin hin bi hin ew mirov wê rehet bibe. Ji ber vê kê jî kê ev gotinên bêjin ne ji ber xwe dibêjim. Gotinê xwedan e, Mesîh çi dibê gotina min ruh e û jiyan e. Ji ber vê kê jî kê em dixwazin va tişta pêşî we kin. Tu çira naçî nava camiya bisilmana de û tev melê kurda nakevî xeberdanê dibêjî were terka dînê xwe bide. Çimkî tu zanî sed mixabin wê du roja de durûdurûyê bidine te de berî te din û ew ê wê dînê xwe biparêzin. Anca xirab ew milet dînê xwe diparêze. Ew e bisilman in kurdê resen in bisilman in dînê xwe diparêzin. Lê mixabin îro êzdî çi tade, çi fene jî, çi nebaşî jî bê dînê wan ji hezara yek wê xeber de. Tu dibêjê tu bê tu misilman e wer tu nikarî. Ez ez şêxê misilman e ez vî tiştî hat dikim, ez wan rûniştim, ez wan jî diaxivim û her roja şemiyê roja înê jî kî ez nav bajara lê ez kolana ez xebatê dikim ji bo vî tiştî û ez bi hezara misilmana bînim. Hem te Siûdiyê bigire heta bi ji Ewropa. Ev hezara mirovî wisa dibînim û ji wan re dibêjim jî kê got pêxem Mehmed qet ne pêxember e û heynê wê got dibêje jî kê qebûl nakin ewan jî kê dexwast tiya wan bû got gere tiştê ne baş jî bikin tehdîda din min em bêjin yan jî kê dijî min rabin dibê em ê te bikujin bes ez devê xwe nikarim bigirim ji ber mirovekî bixwazê got min bikujê û daxwaziya xwe pêk bînê ji ber wê kê jî kê em devê xwe nagirin. Ay ev bêxîretî, ev bêcawdariya giliya îro em ketine vê rojê wekî her însanek radibe tiştê nû me re dînê me re dibêje, wê bêje doje tine, wê bêje xûşk bi birê axretê xûna xwe dine hev di, wî de her çi tiştê wekî ecêvî û kafirtî pûtpariza wê bîn me vakin çimkî zanin cawdariya gilê xwe nakşîne. Rêkin. Şîxadî bi xwe jî kê di qewlê xwe de xwe dikê Xwedê. Ew bi xwe xwe dikê Xwedê. Şêxê Êzîdiya jî kê Şêx Osman heye, ew jî kê Şingalî ye. Di di vîdeokê de pirtûkeke çûçik jî kê em bêjin kin hatiye wergerandin. Dibêjê Şîxadî Xwedê ye. Ev çawa ev tiştê bê yekî ereb, yekî mirovekî ku ne Xweda ew bi rê kiriye ne tiştek xwe ew kirine Xwedê. Yanî ev tiştekî gelekî bi çavê Xwedê Em bêjin pir pir qirêj û ne başî. Divê Şîxadî staxula xwe dike Xwedê û pey re divê Şêx Osman pirtûka xwe de nivîsiye Şîxadî Xwedê ye. Ê Şêx Şêx Osman nivîsiye çî we Şîxadî ketiye. Niha ez belkî tiştekî binivîsim. Fikra xwe, raya xwe. Ew nayê hesabê wekî ew tişt ewlê Şîxadî de hatiye gotin. Ewil hûn gerekê rêrûnên û şew vekin. Û ew lê hêja wek me dî, ew lê hêja me dî, ew boy padşa û her çar siyare, divê padşayê û her çar siyare. Û yek ji wan siyare Şîxadî ye. Ê ew bûne çend Xwedê? Herge Şîxadî Xwedê biya, wê bigotana padşa xwe Şîxadî ye û ew morkebê siyar biye û her çar yarî tev nîbûne. Yanê ew hema wa çawa kitabê xwe de nivîsî. Em nabêjin dîsa bi gorî çawa me cem seydayê xwe de. Bi gorî kitabê we de wa nivîse padşa, padşa û her çar yar. Ev bû pênc. Herge padşa tevî wan her çar yara biye û yekî ji wan yara Şîxadî çawa lêkolîna xwe de û bi gorî kitabê de tu bi xwe disenî dibêjî Şîxadî Xwedê ye. Kirin, ji ber ku mirov nikarî mirovekî bikê Xwedê. Xweda xwe bi sûretekî tenê da naskirin. Divê meriv nikare mirovekî bike Xwedê. Û niha dîna xwe bidinê de çend cara bername wî de ev xeberdan çêdibe. Divê ev tiştekî staxola Xwedê bibaxşîn bi devî wî be. Tiştekî rêje neyî baş a kî meriv mirovekî bike Xwedê. Û pey re gu bidinê. Xweda xwe bi Îsa Mesîh da naskirin. Xû. Divê Xwedê meriv nikare mirovekî bike Xwedê û pê re jî divê Xwedê Îsa ye. Êdî vir ez tiştekî zêde nabêjim hûn gerekê xwe lê fehm bikin ewî çi got. Xwedê me tu yanê bêjim tu mirovek nikare bibe Xwedê, tu kes nikare bibe Xwedê û pê re jî divê Xwedê Îsa ye. Ezîzî delal. Wexta ku şîxa dikin Xwedê vaye di pirtûkê de di belavokê de dibêjê çi dibêjê? Dibê heme mirovê dinyayê ew heme çik ji kê ne tamam in. Lê Tawus û Şîxadî ew tenê tamam in. Tawus û Şîxadî tamam kirine yanî bê xeletî bê şertî bê gune in lê mirovê dinyayê tev de gunehkar in lê Şîxadî û Tawus ew bê gune in. Ev tiştekî gelekî deriwa ji ber ku di pirtûka pîroz de dibêjê di Încîlê de dibê heme mirovê dinyayê guneh kirina yekî tenê ji kê qenc ne heme çik ji kê gunehkar in. Niha vê meselê rind guhdariya bikin. Di vê pirtûkê de hatiye nivîsarê Şîxadî temam e û Tawis temam e û divê ew tenê temam in û ew yanê bê gune ne xwe kirine Xwedê. Vir yanê bêjim derewî buxdan êziya têne kirinê aqasî kûr ne mesela felsefeke giran ewla ne mesela felsefeke Wek tu bêjî şirovekirina felsefeke giran be wekî tu nikarî bêrî. Vir xeberê êzdîkî wek xeberê normal tu heta roja îro didî xebatê. Divê şîxadî temam e û pey re divê bê gune ye. Ewlada Staxola negotiye tu cara Yanê Staxola Tawusî Melek bê gune ye û yanê Şîxadî bê gune. Gune û temam ev du tiştê cida ne. Gune û temam ev du tiştê cida ne. Temam çi tê hesabê? Yanê temam zanebûn destê wî da ne. Zane ye. Lê gune wekî bê guneyî te tiştekî xirab nekiriye. Însan niha behsa xeberê. Ez dikam bêjim bo însanekî emrê xwe daye derbaskirinê ew emrê xwe ew tenê temam zane. Ewî çi kiriye vê dinyayê de ew zane. Ne xwişka wî, ne kevaniya wî, ne bavê wî, ne daka wî her însanek her ewrê xwe temam zane. Temam zane çawa hatiye derbaskirinê. Lê em nikarin bêjin ew însanî bê gune ye. Eva tiştê wekî xebereke êzdîkî tiştê wekî bêjim sal tiştê wekî bêjim neyî giran jî vir şaşî têne derbaskirinê. Çira em ewlada divên şîxadî temam e. Çimkî ewl, ewî wek xwe jî gotî, ewl ewlê şîxadî ne. Ew ewl wek em dibêjin me cem basa xeberê, ewl ewlê giştiya Şêx Ferxê adiya ji bal şîxadî em dibêjin şîxadî ol e. Ew ewlê me bel şîxadî hildaye, temametiya wan ewla destê şîxadî dane. Lema jî em divên ewlada basa xeberê em kêmin şîxadî temam e çimkî ewl ewlê şîxadî ne temametiya ewla wek xitma ewla kilîta ewla destê şîxadî dane. Me dibekî sebeekî kêm kiriye. Me dibekî sebeekî bîr kiriye. Me dibekî Xwedê nekirî sebeekî bi gorî siyasetê zêde kiriye ew ne temamî ye. Bo wê yekê wekî ewl ewlê şîxadî ne em dibên şîxadî temam e asasa ewlad e. Ne wek tu bêjî gora dinyayê de. Wekî tu hildî hemû tiştê dinyayê de ewla bidî alîkî. Xêmştirî ewla. Bi gorî îmanê, bi gorî atiqatê, bi gorî merîfetê, bi gorî xîretê, bi gorî zanebûnê, bi gorî dinyayê, bi gorî roja Irarê heta roja Beytirfarê, gorî roja avakirina dinyayê heta roja Xilaziyê roja qiyametê, ev temametî tenê bi destê Xwedê ye. Lê wexta tu xeber dî boy ewla, boy ewla. Çi ewlê Xwedê kiriye para te, ewl ewlê şîxadî ne û temametiya ewla, kilîta ewla cem şîxadî ye. Ev e manî. Wek tu bêjî îman îmana Tawusî Melek e. Temametiya îmanê, kilîta îmanê destê Tawusî Melek dane. Toqê mêrê êzdî, toqê Sultan Êzdî de. Mor, mora Şemse min divên, ew destê Melek Şemsedîn dane. Melek Şîksin şêxê Elemê ye. Her tiştê Xwedê kiriye para wan, maşê kiriye para wan, temametî destê wî dane, kê Xwedê kiriye para wî. Lema jî divê temametî û bêgune, kesî negotiye bêgune, gerekê tu fehm bikî herge ewl gotiye temam. Tu xwe re dibêjî bê gune, ew ewl der re negotiye te bi xwe tiştê nû çêkir. Ber vê yekê Xweda rehma xwe li me kir û rehma wî xwîna Mesîh hat ser me û em xelas kirine. Bes şîxanî xwe kiriye temam kiriye, xwe kiriye Xweda. Di gotinê de xwe kiriye dewsa Îsa Mesîh. Yanî we wek vî tiştî fam dikin. Ji ber wê yekê dibê şîxanî temam e. Çawa şîxanî temam e? Şîxanî ne temam e. Di vir de jî kê vê belevo. Û gelek tiştê dijî hene, em karin dîsa jî kê ber vî tiştî kin. Yanî di qewlê Şîxadî de çi dibêjê? Di qewlê Şîxadî jî kê tiştê din jî hene. Helbestek bi qewl hatiye gotin dibêjê heycana heycana dibê Şîxadî bi xwe Xwedê ya. Wekî Şîxadî Xwedê ya, ma Xwedê li kudê ma? Ma ne Şîxadî mir û bêje Xwedê kel kur ma? Ma wekî Xwedê bû çima ji mirinê nikarîbû rabê? Ev jî hûn karin lê binêrin vaya vîdyo dibêje heycana heycana Şîxadî bi xwe Xwedê ya. Ay cana sultanê mêrana îro karebê ya dengê qosa wê tê ya Way cana ay cana sultanê mêrana dengê qosa wê tê ya şîxadî xwe xwedê ya Way cana ay cana. Ew Xwedê ye nûr ele nûr e. Şîxadî Xwedê ye nûr ele nûr e. Belê, me dît di çi dibêjin, hem Baba Şêxê Êzidî ye, hem jikê koçekê wan, jikê hemiçik, jikê yan jikê berpirsyarê. Li Elişê hemiçik dibê Şîxadî, heycana heycana dibê Şîxadî bi xwe Xwedê ye. Û evê dijikê dawiyê dikê me şanî te kir ku ev vê dijikê dibêjê dibê Şîxadî Xwedê ye nûr ele nûr. Yaw yanî ev gotinê te û berpirsyar û yanî mamosteyê te û ilimdarê te li hev dernakevê. Ilimdarê te dibê Şîxadî Xwedê ye, tu dibêjê min negotî Şîxadî Xwedê, tu dibê Şîxadî ne Xwedê ye, Tu dibêjî xadî gunehî hene û tawsî jî gunehî hene. Manayê ki ji we rast dibêjê? Berpirsiyarê te, ilimdarê te û qewlê te yan jî kî tu rastî dibêjê? Ez bawer im ku tu tiştekî nû te diyaneta xwe yî nû çêkiriya ji xwe te xwe kiriye diyaneta Şerfedîn û ev diyaneta te jî kê bawer be hemi tevlîhev e te tiştekî rast li hev de neaniye û wext min dît carê din jî got heger ku Xwedê bûa yan jî kê ku Nûraîlê te dibêjê heger ku milyeket bûa Gereka ji mirinê rabûa, mîna Îsa Mesîh. Îsa Mesîh mir û ji mirinê jî rabû. Çima? Ji ber ku Îsa Mesîh ew bêguneh e. Ew temam e, gunehê wî tune bû. Mirovî ku gunehî bi nikarê ji mirinê rabê. Ji ber ku guneh, Xuda got, mirov guneh kir, hingî mirov ket bin destê mirinê. Mirin hat ser heme mirova û cesedê mirov, bedena mirov dimirê û xera dibê û hingî jî kê bêhn pê dikevê û hingî ew cesedê wî, bedena wî dibê ax. Bes ya Mesîh çima nik ew bedena wî karîbû rabê ji mirinê? Ji ber ku Îsa Mesîh nûra dinyayê ye, ew bê guneh e, ew Xwedê ye. Çima Mesîh got ez ê jiyana xwe bidim destê min de û ez ê rakim ji kê? Her tişt destê wî de ye. Ji ber gunehê me xwe qurban kir, bes ji mirinê jî rabû. Çima? Ji ber ku te me jî bi xwe rakê roja dawiyê ji gunehê me tev da. Ji ber ku çima Mesîh xwe ji bo gunehê me da? Ji ber ku hingî ew diyar kir ku ê ku ji min bawer bike ew ji kê roja dawiyê ez ê wî rakim ji mirinê. Ev jî kî nîşan e ku Mesîh ji bo me anî. Bes em dibînin ku Şîxadî we kiriye Xwedê berpirsyarê we, bes te tu li dijî berpirsyarê xwe yan jî kî bêjin ilimdarê we û rêzan û rêberê Êzdiyê tu li dijî wan vê gotina wan rabûyî. Çima? Ji ber ku tu dibêjî Şîxadî ne Xwedê ye û Şîxadî ne temam e, Şîxadî tek te ku qewlê wî temam e lê ew ne Xwedê ye. Manayê hingî vaye te dîsa ketî xefkê û bi rastî jî kê te dîsa jî kê te pêk neanî. Spas. Tu ne te, tu jî wek şêxê şêxmende here nêva mera de deste nakeve. Herge ev tiştê mirova ye, hûn jî mirov in. Yanê weksane herge şîxadî mirov e vî tiştî kiriye û hûn jî vî tiştî dikin, hûn jî vî tiştî nikarin bikin, weksane hûn ne mirov in. Hûn dibekî terewil in, dibekî xuliat in, dibekî nizam çi rengî ne, lê hûn nikarin mirov bin. Yanê jî staxola serem qurba şîxadî ne mirov e. Ew sirr û kerem e, sirra melek adî ye, wekî wî hukmî dike, hukmê însan nikare bike. Û ber bi çava jî cimata kê baweriyê nayne, dîna xwe bidinê de kerema xwe. Wek hûn dibînin Ev du pişk e. Û ev, hûn divînin rastî bijim wekî xeberdan nîbe, zarokê êzdiyane dezokê destê wan de. Sor û spî. Raçemîne ava heke namrîn ew çî dike dihoke dê da lê bidir. Ser xatira me û hema hate ser destê me heke teebî bin nivit. Divê sev xatira me çimkî ew pîrê cewran e, herge teebê dinive yanê te'de li wan nake. Destê wan de te'de li wan nake. Sev xatirê cidê wan. Dino bi tavê me erdî nasekinî. Hema hate ser destê me birênê giran bî. Birê hema nêvist çi lê diket tilka xwe danê dalmela de bilind ket. Ya duyemî jî kê di di vîdeoya destpêkê de ya pêşî te gotibû, te got dînê me rast a ji ber wê kê jî kê mar karin malbatê Êzîdî ya Şêxê Şêxmenda wan xwedî bikin û tişek bi wan nayê. Mirovin hene vaye dikarî vîdeo behşînê mara maç dikin marê herî ê em bêjin ê herî bi jehr wek marê kobra. Ew ji kê wan maç dikin tiştekî nikarin wan bikin û di nav avê de di bêjin di şoştina xwe de bi marê xwe re xwe şon. Nav Erebistanê jî kî hin hene mara kin bêvila xwe û ji bêvila xwe diderxin ew jî vîdeo dikarê bilêra binêra ka çi dikê. He could die. This may seem crazy to us, but to him, it's a good gig. The average Pakistani earns less than $50 a month, but Kumu can make 10 times that amount performing his death-defying feat. Mar jî pê nikare pê veda. Tu pişk jî kê te di vîdeo de de got ya destpêkê te got tu pişk jî kê vaya şêxê tu pişka deyne ser destê xwe û tiştek nikarin wan bikin. Vîdeo jî em me dîtin di her Youtubê wan karin behşîn deverê dijî kê mirovê dijî karin tu pişka rajnê de û tiştekî wan nakin û ser destê wan diçin û tên û mirovek jî heye li Iraqê binêrin karê tu pişka bixwey. In Samarra, Irak, wo Ismail Yassin Mohammed zu Hause ist. Und der übersteht keinen Tag, ohne mindestens einen Skorpion gegessen zu haben. Ja, da ist er wirklich auf den Geschmack gekommen. Und wenn er mal keinen Skorpion zum Essen hat, dann macht er die einzige logische Sache richtig. Er geht auf Jagd und sucht diese Spinnentiere. Und das kann manchmal Tage dauern. Glücklicherweise hat das Essen von Skorpionen, so sagt man, keinerlei negative Auswirkungen auf den Körper. Nur er sollte definitiv mit dem Stachel aufpassen. Na dann, Prost Mahlzeit! Ya duyemîn jî kê dua dikin, wexta hûn duayê xwe dikin hûn berê xwe din Meka û Qubla. Ev jî dua hûn karin bibihîzin, dibêjin berê xwe bidin Meka û Qubla. Erê Meke niho jî pîroz e, niho jî Zimzime pîroz e. El Dirahinê ewî behsa Zimzimê kir. Eva rast bû. Zimzim ji Mekkê îne. Wextekî berî ferman ser miletê me da bên, rastî îbadeta miletê me qublet bû. Bo xatira çî? Bo xatira berê reş. Ew berê reş ji berî kewnê hat ba xwarê î mewcûd bû li vê derê. Wextê ferman ser me de hatin û alemê berê reş şimastand û Meke şimastand, Şîxadî eleyhîsselam hate Lalişê. Wê dibêjit berî erd û ezman nedmekirî paşê min Lalişek jor nisî muhbet û Xerzê Nûrî nav sekinî. Xerzê Nûrî baba du cawir kevre nave êk eyne êk çava. Êk eyne êk basera paşê min da durê neaviş durê dweriya û ba behr û pangiya paşê merke bes û nav geriya. Paşê merkebê dibû swara. Paşaya û her çaryara têk serî ça kinara lalişê sekinî gove heqwara. Sikanê erd û ezmana lalişa. Û şîxadî hat bo mêrê êzî kire hec û zim zim îna hêra vê dibêjit Ena zaratul ekkazî we sewfe lena siht û siht el ezîm zimzim tealî. Şîxadî bi kilama erebî deng li zimzimê kir ji Hicazê kêşa hêra û şîxadî Berê çiyayê Erefatê kêşa hêra bo xatira vî miletî û qetek ji wî berê reş îna hêra. Heta noke ji berê reşî mewcûd a, belê welle hemû kes nizan li kê derê ya, dewlet serê şîxayê din deş me zanin. Wê bê şûn hemû sekinin de ez bo we bêjim gudariya qesîdan bikin. Êhtiziz il kewney, wê dil kewna erd û ezmana ji nûran dijiyet. Min nûrî min zatî. Ena wehdî qedîm îlhey ferden weheden. Wê dibêj ez jî qedîm im Xwedê Teala we'dil qehara î bê şirîkey bê hevala. Feqed tewecedtu fî tezelcul safatî fe ana kuntu qeblil erz we semawat. Wê dibêj ez jî berî kewna erd û ezmana me. We qebl Adem we cemî'en we kulle kanet kaînatî. Ana ximretil hemîye we hikimû we saqil arifîn bi kasatî. Her kesekî welî bit, pêxember bit, mêrxas bit, hemû qeweta min radibine ser xwe û şixulin. Ana ximret el-hemya ve hikmû ve saqil arifîn bi kasatî ve lesen xemran ve lesen hemran ana rab rical fi heyatî. أنا قبض البذور مقامي تاج الملك في الحلواتي أنا فردا فرد فكل العسو هر كسكي آسيبي أزي مقتدر بشكينم ونديم القتام الحزراتي أنا أمين الكرسي بيش حكم بسارة متكن أس أمين الكرسي وأنا رب العالمين. أنا أمين الكرسي والصدق الصعود المنبر المعاني. صعود أخبار رسالة حمش نجمتين أبو عالم يفردكم. أنا حيث عيسى المسيح هو كان ميتا. عيسى يمريب ويدبش مساخر. وساقط الموسى برزاتي. سقط الخندق والرفاعي. سقط العادي شق أبو بركاتي. سقط يزيد وأبا يزيد. هو سقط الحمية. ويزيد من مكة زوادا فان حما. ورب العالمين كاسا قرمش ديوانا خذ دست خذها منها. هو سقى الحمية في يده في مقام جليل العزمات. أنا حول الحب وحدي. نظرت العرش والفرش وكل كان برحمتي. قلت عبد سنارك يا رب العالمين. ويبيش نظرة ما شعرت عثمانا وحمو برحمة مسكرينا. ويشبه أف قصيدة خود وآداني شمساني بيكينان وكرا شفرات بوميري إزدي. معناه شفرات چیه؟ شفرات ليلة القدر. قلت هر شيفاري كيف بين خوفراكم. قلت سالي دوازده ميري إزدي عبادتي بكت رشلات روشافا. سال شبكي شبراتي عبادتي بكت بري خبزة بري الرش. قم قبول كب عبادة صالكي. هر ميري إزدي شبكي وكي شبا. بري خبزة بري الرش. وعبادة وي بري بكت. ويز بيش طاسو ملك ويز بيش مقبول كب صالكي. والرحمة داي بابت كذا. بله ودید کو پر پرسیاره ای ال اوجی که لالی شگه گلوه داری خدمت دکی چه گوت؟ او چه دبیجی دبی بحث لیلة القدر جی کر. نتک عبادت گو بری خوب دی مکه بری رشوان. دبی حتی بری رشی کی دبی چه بری بری رش هنیجی کی معانی لالیشی حتی هاجی جمعه. گرک تی تی بیجی بری رش پیشی ای ما بو افتشت. كبرة بقي تجيبي بس جرك اون زانبن بري خو جرك بدل مكة وانت عايقة بكن بس او تشكي تيجي ليلة القدر. او ليلة القدر شكر ان يا روجا شفرونكي ليلة القدر او زاني شكر شكودي هاتيا. ليلة القدر جيكي اش حديث قرآني هاتيا. دبيجي روجا جو هنجي او روجا جو وروجي جو مروفي جو وشفرونكي بير ليلة القدر. او خلكي ميشن قالي بازان ليلة القدر چيا. دبي او روج هنگی روجا گوت وی روجی شفرون کی بگری. او روج بهزار روجیا. چما؟ دبي او روج هنگی اسلامي دا دبي ايجو وی روجی بگری او گله گنهیوی وی ورن عفو کرن. ایزدی جی حینی بتشتی بیجن. قرآنیا قرآنی هاتیا. دبي چه؟ دبي الله دوی روجی دا هنگی دبي قرآن هاتیا سر محمد. دبي او جبو محمد ابخوا او شغل بو محمد او روجا ليلة القدر. ايجو دوي روجي دا ايجو ليلة القدر بقري هم اسلام جي بيجن هم ايزدي بيجن ليلة القدر. تم معناه نبو ايزدي بليلة القدر. شما يعني روير ويش دا شباب محمد هو. اوش قرآني هاتيا هنجي مروفي جوي شافي بقري ما جي بيجي ايزدي جي. دبي هز دبي او رجب هزار صاريا. Yanî çima yanî ew roj bi hezar roj jiya karin bêjin. Çima yanî ev gunê we wê gelek wê kêm bibin. Yanî vir de hûn karin bixwînin waya serûpelê ya. Es gibt eine Nacht, eine großartige Nacht. Und ohne Zweifel ist sie die großartigste Nacht des ganzen Jahres. Die Nacht von Qadr. Die Nacht der Bestimmung. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, Inna anzalnahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul Qadr khayrun min alf shahr. Wir haben ihn, den Koran, ja in der Nacht der Bestimmung hinabgesandt. Und was lässt sich wissen, was die Nacht der Bestimmung ist? Die Nacht der Bestimmung ist besser als tausend Monate. Min got min got êzdî çima goştê xenzîr beraz naxwin? Ji ber ku wexta ku dibêjin tawisê xwe berda erdê pîr ji ber nerabû darê xwe li pîr da û ew kir beraz. Çima got pîr te'ban bû got çima tu nerabî wexta ku ez hatim got pîr got ez te'ban im. Got darê xwe li da got tu xenzîr bibe beraz got bû beraz. Ev dî ev gotin ji kur tê. Yanî ji ber wê kê ku dibêjin beraz naxwin, ji ber ku beraz pêşî mirov yek ji we bû. Ev ne tiştekî yanî ez dijî wa dirakim yan cikê ji qas qas dibêjim. Her tiştê ku ez bêjim hûn karin heme tiştî îsbat bikin. Di pirtûk û belevokê we de. Di belevoka pêşî de wexta min got cikê ser Şewqedîn Şemo, We qet we nexwest ku rastiyê hûn bawer bikin. Çima ji ber ku hûn dixwaz wek mîna yekî di vir de yekî ji xwe re tişt got, yekî erekî di vir de yekî ji xwe re çep û rast kir. Bes va belavok hemil cem min in. Hûn di hemî belavokê xwe de û di we qewlê xwe de hûn behşî min. Heger ku ne wisa bê hingî karim bêjin ez derwa dikim. Bes ez qet karê min ne derwa, ez xizmetkarê Îsa Mesîh im. Ez ne karê min derwa, karê min ew e ku ez miletê xwe rastiyê ji wan re bêjim û ez hij we dikim û ez ne dijî we re bim û ez nexwazim ku yek ji we jikê winda bê û mîna bêjin mûwekî jikê xwîn ji serê kesî ji we were. Ev rastî ye û Xwedê zanê. Bes ez mecbûr rastiyê ez bêjim ji ber ku gelek naxwazin rastiyê ji we re bêjin. Ev şêx naxwazin rastiyê ji we re bêjin. Bi rastî jî wisa ye. Xezîr çima naxwî? Baraz dibêjê ji ber ku îsan bû, tawus ew kir baraz û ji wê kê em hew kin heram a. Ma wekî ew bû baraz, ma ya mêj kur hat. Baraza mêj kur hat. Ya duyemîn ji kê bû? Navî wî çi bû ew ew zilam? Kurê kê bû? Tu bawer dikî ku yanî bû baraz û heta îro jî ke baraz ew însan hê ew baraz e. Yanî tiştekî nakeve aqlê mirov ew rastî jî kê zanî. Ne ez bêjim, vaye qewldarê we jî dibêjin. Qewldarê we 100% vî tiştî îşkere dikin, binêrin vîdeo çi dibêjê, dibê baraz, dibê hingî îsanek bû, Ber tawus nerabû, tawusê ew kir baraz, ji ber wê tîjikê li bi herama em nikarin goştê baraz bixwin. Kerem ki lê baş dînin. Ava duîşek ma got ya seriya xenzîrî. Xenzîr hate heramkirin. Xenzîr berî niho hezaratê sala ew xwe mirov bû eslê wî. Xilmeteke nexweş kir, xilmeteke pîs kir. Bêje hûn helil kin ke nefsa xwe em nikarîn vê xilmetê bêjîn. Yanî xilmeteke wekî bê ku ne şolê zinakariyekê kir. Bêje hingî Tawsî melekê navşirîn emir kir ewî holê biket. Wextê emir kir holê biket, gotê Ezîzê min ji navê te qebûl e. Te ew mêre kire xenzîr û te nekire serçû dînî tê. Got min ji navê te qebûl e, ez ber emrê te sekinî me, te ew mêre kire xenzîr û te nekire tiştekî tê. Vêca ji ber vê kê Em xenzîrî naxwin, boçî naxwin, mana mirov bû, madê mirovekî xwin. Û mirovekî bê gune naqis xîre wekî yekî bêşteyekî kirî ê em naxwin. Û zanîn bes ji kudê hatiya? Ev ji Quranê hatiya. Ev ji kê ji Quranê hatiya? Dibê Allah. Mesîhî û Yehûdî kirin baras, xenzîr, belkî xelkê me gelek caran baras fêm nakin, xenzîr û meymûn. Ji ber wê kê Allah Yehûdî kirin xenzîr, kirin baras, ji ber wê kê goştê baras heram e ê xenzîr. Ne ji xeber bêjim, di Quranê de, di va sûra de behşînin çi dibêjê. Û ya duyemîn jî kê textorekî Filistînî, textorekî Filistînî misilman, ev vî tiştî îşikê îşkerekê mîna qewlê Îzîdiya û qewldarê Îzîdiya dibêjê 100% em baraz naxwin ji ber ku baraz Allah ew kir yek dibê Allah Yehûdî kirin baraz ji ber wê kê ji kir me heram e. تسأل أستاذة أمل الحياة سؤالا آخر تقول هل قصة أن القرود اللي هو القرد يعني عافانا الله وإياكم كانوا بشرا منذ قديم الزمان ثم نزل الله تعالى عليهم سخطه هل هذه القصة صحيحة أم أنها أسطورة؟ لا صحيحة يا أستاذة ليست أسطورة لأن الله سبحانه وتعالى قص علينا هذا القصص وأعلمنا في سورة البقرة وأعلمنا في سورة الأعراف أن الله عز وجل غضب على بعض من بني إسرائيل فجعل منهم القردة والخنازير فلما عتوا يعني ظلموا ظلما كبيرا وطغوا وبغوا وفجروا وكفروا وخالفوا منهج الله وكذبوا الرسل وقتلوهم قلنا لهم صدر الأمر من الله تعالى كونوا قردة خاسئين. Ev jî kij Kurd ê, çika Êzidiya eyn dîsa ji Quranê û ji ol û diyaneta Îslamiyê tê. Bes em zanin ku Xwedê ti car bi mirovek nekiriye baraz û baraz maye heta îro jî kê û goştê wî bixwin. Ev çi kanîbalîsmos ev çi ye dikin? Ma ew Xweda çawa yanî wê wê mirovekî baraz û heta heta ew baraz wê heram bin vî car. Her kes zanî ku baraz pîsiyê di xwe wan dike ji ber ku goştê wî ne paqij e, ji ber wê mirov gelek pê nexweş dikeve. Her kes vî tiştî dizanê. Ji ber wê mirov zêde bixwe wê pê nexweş bikeve. Ji ber wê jî bo bedena mirov ne baş e. Lê misilman û êzdiya çi kiriya? Kiriya mirov ji ber wê xwe heram kirina. Hinek kiriye misilmane kiriye yehûdî û feqîrê belengazê êzîdiyê me Şîxadî ew çi kiriye? Digotî yekî pîr e yekî êzîdî ye ji wê re wekî heram e bes bixwin. Pîr. Ya çawa çêdibê ev tiştê ya? Ev tişt nakeve serê ti mirovî. Yanî feqîrê we dibêjin ne ez dibêjim. Lê dîsa jî Xweda û pîroz kê. Hûn pirsyara va tişta bikin. Hûn gerek ti pirsyara va tişta bikin. Ez heta sibî ji we re bêjim. Bes wexta hûn bahwer nekin. Hûn karin bê darwa dikê ev dikê yan jî kir bêjin hûn bêjin qewldarê we jî darwa dikê. Bes ya taybet ne ku tu çi dibêjî tu çi fikirê xwe bavêjî. Heqîqet rastî ev e ku di qewlê we di gotina ev tişt çima ev tişt heram in. Hûn bawer dikin gelê miletê Êzidî ku pêşî baraz îsan bû û tawusê ew kir baraz hingî ji ber wê kê hûn naxwin. Ez vî tiştî qet bawer nakim. Ji ber ku ji îslamiyê hatiye. Ku îslam dibêje yehûdî Allah ew kirin baraz ji ber wê kê jî goştê baraz heram e ji ber ku yehûdî ye. Başî min hemdiha em gihîştin çi ewî? Em gihîştine kujan fikrê? Em gihîşandin kujan merhelê? Em gihîştine deverekê ku yanî heta mirov jikê guhê xwe û çavê xwe jikê ji ber me bigire bi rastî. Lê ez spas dikim ku Xweda Mesîh çavê min vekir. Di dil de û di fikir de û di ruh de û di bedena min de. Bi rastî jî kê gava ku ez van tişta dibihîzim ez dibînim heyrê ez ê çawa bidim fêmkirin. Ez ê çawa bidim fêmkirin heta kengî. Û bi rastî jî kê daxwaziya min ew e ku hûn bi xwe jî kê dest xwendinê bikin û van tişta şîrove bikin ji miletê xwe re. Miletê me pir feqîr û benzeng xemgîn e. Mirek miletekî bindest heta digotin wan digot nexwînin. Çima digot nexwînin? Digot nexwînin wê bin kafir. Çima ji bo wexta ku wek îro em lêkolîn va tişta dikin em tên rastiyê ku hemû tiştê îslamê hatiye çepkirina. Em bêjin ya duyemîn ya gunha me got sert û pişk û maran ev tiştên ha jî kî wexta ku ûn dikin ew jî kî sofiyê misilmane hatiye em dibêjin behşîn wexta ku Allah bi navî xwe jî kî bi erebî wexta ku ûn deynin. Eynen mara, eynen mîna mara. Mara. Û me dîsa jî kê got, Di pirtûka pîroz de, di Încîlê de, di Tewratê de, destpêkê de Xweda çi dibêje? Dibêje ê herî xapoker di bexçê ê Êdenê de, ê cinetê de mar bû. Yanî çi? Îblîs rê pîs xwe xwe bi şiklê mar da nîşankirin û naskirin û Hawa û Adam xapandin vî rengî. Yanî çawa? Yanî ew tiştê ku kir bi rengê vî tiştê ha xwe diyar kir ku ew yanî fi'loker e. Ji ber wê kê jî kê pirtûka pîroz dibêje dibê mar yê herî xapoker. Ev jî kê yanî jî kê wexta ku em dixwînin ji pirtûka pîroz dibêje vî şiklê ha îblîs xwe dê naskirin xwe bi şiklê mara xwe va tişta xwe îbadet dikin û mirov va jî ka jî kê heta îro jî kê ev rismê ha ev sûretê ha cem xelkê îbadet a. Çima? Ji ber çima mar? Ji ber ku Xwedê di destpêka Tewratê di destpêkê dibê îblîs bi rengê mar tê. Bi rengê mar hatiye xapoker û fi'lker. Di Quranê de çi dibêje? Dibê ê herî xapoker Allah a. Wa mekeru wa meker wa Allahu xeyrul makerîn. Her mirov xapa dike, fenê xwe dike, bes Allah ê herî xapoker a. Çawa Allah wekî ku Xwedê ye, wek ku misilman dibêjin, wek ku ûn êzidî jî dibêjin bê Allah. Ma çawa ûn karê xapa bike? Vî rengê hat, eynî ev şiklê mar jî kî hatiye nav wan. Belê girî bira ez ê niha ji we re qewlkî şanî we bidim yan diakê ji diayê sifrê vê ca nizanim a bêjê ê Ayet el-Rehman a, Ayet el-Beqera ya, Ayet el-Kursî ya, Ayet el-Maîda ya ji nava Quranê derêxistine anîne bi ser qewlê û beytê me vekirine û bi diayê me vekirine bi rastî ez tişkî fêm nakim. Gelo rast e ew 300 sofiyê ku hatîn cem Şîxadî û Şîxadî ew kirîn Êzîdî eslê van qewlbêja wan ji wan sofiya ye? Ez nizanim tişkî fêm nakim. Kerem kin birano ûn ji xwe re biryara xwe bidin li serê. Nebê qehreman Êzîdî ji cem xwe tişta tînê. Kerem bikin. Bi destûrî dê duaya sifrê, Elhemdela, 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 men te'ana, men kesana, men seqana, men ala wehdana, min celaletehu fedel benî Adem ala kul xelayiq Ela, men yuxfirek ala eshabit te'am Elah yec'el sewana biha, min minnetî fî cennetî we hedîye ala sedrihî we qebrihî nazile, ellezî kul biha sebeb, kema qale Ela. Min Sûret-ir-Rehman, Wacib-il-Ihsan bil-Ihsan, min Rehmet-Allah Teala, min Qurrafat-il-Katibîn, Lakinne Seyyiduna Sadat Xatim-il-Enbiya wel-Ewliya Qabûlî Qurban Meqbûl Allah, min Sifret-il-Celîl, ji bereketa Xwedê û beranê Îbrahîm Xelîl, kêm nebê, xem nebê, rizq û malê we zêde bê, hincî dabû ev team, buhişt lê bê miqam, dojeh lê bêt heram, bihê meta Şîxadî û Melek Şêx Hesen eleyhumesselam, em dikê min Xwedê Şîxadî û kemal. Şêx Hesen, bi himeta Şêxadî û Şêx Hesen eleyhusselam. Gotina rastî tenê di taliya wê de em dikê min Xwedêyî temam a. Sûret-ir-Rehman, Birayê delal, vêce ûn ji xwe re biryara xwe bidin gelî Êzîdiya ne hewce ye. Ez ji we re bêjim îsabat û mafiyat di nav me de çêbûne. Ev behweriya ezdayiyetê lewitandine. Ev behweriya kevnar bi hezarê sala behdilandine. Yanî divê însanin li hemberî van bisekinin. Dilha xwe bike çavê van û zimanê van bikişîne ji devê van. Ev şêxê misilmanan a, ev melayê misilmanan a, ev feqe ne, ev çi ne? Got ji min re ji Sûret el-Rehman û ma Sûret el-Beqere û Sûret el-Maîde û Sûret el-Kursî ê rabin ji min re ayeta bînin û bikin nav bahweriya ezdayiyetê. Birayê min hes bikin. Serê sedî not bi erebî ye. Ev dua sifrê ye. Ez 101 salî goz xwarinê bixwim nexwim ji nêza bimirim û nemirim jî dinyak xwarin li ber min bê ez vê dua faşil, vê dua pîs, vê dua ji Xwedê re nelazim go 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 dilê yekî jê dixelê vê duayê nabêjim. Ev in zarokê kaniya spî go niha qewilbêjê me wan elimîn ezdayiyetê. Birayê min wele hûn wan naelimîn ezdayiyetê. Hûn wan elimîn Quranê. Ev dibistana Kaniya Spî nizanim. We dersek we dibistanek dîniya îslamî vekiriya bi hal ser fiqakî di nizanim bi rastî ji tişkî fêm nakim. Vê cih hêvî kim hûn biryara xwe bidin. Wexta ku ez dibêjim carna ez dibêjim Êzîdî Iraqê bêtir li dûv Şîxa dîçin. Gelek ji. Pirsa min a talî vê kêlîkê ez dibînim gelek keç û xortê me di xeterê de ne. Xetera ber tunebûnê de ne. Xortê me him ji aliyê şêxa ve û him ji aliyê pîra ve keç û xort ji her do terefa ve. Û ti kes Êzîdî tev de li hêviya insan çend insanê saxê mirî de mane. Mîrê Êzîdiya û bavê şêx û meclisa ruhanî ez bêjim a saxê mirî. A bêber ev rêkê ji wan re vekin. Gelo rast e wekîlê Tawisî Melekin got ev rêkê ji wan re vekin û karibin bi hinî di re bizewicin, bi Êzîdînî di re bizewicin. Gelo baş e ev siba ev keç û xort dûrî civaka Êzîdatiyê bikevin yan hin misilman bibin yan hin ser dînî de yan di nava Êzîdatiyê de bimînin baş e? Wek elimdarkî Êzîdiya nirîna te li ser vî tiştî çi ye? Yanî te arîkarî ji van re nayê kirin. Ka gelo çi hal e ji van insana re? Wek pîrê Hesen Meman tiştê ku ji min re hatî gotin, 250 xortê wan vê kêlîkê bêjine dike çik. Yek ji yek salî û yek ji du salî ye. Ah zan. Sal mewduê wan ez bi xwe wê axivîm û min bi xwe te dexil bi mewduê wan wa kirî rast e ava tiştekî tu zanî birê qehreman. No a carekê ez civatekê bûm ez axivîm Hindek matranêt mesîhiya hatin rûniştin, ew şik gudara min kirin. Piştî min axiftina xwe xilas kir, êkî pirsyar ji min kir. Matranî pirsyar ji min kir. Gote min ê ev hedûset ê ûn bêjin qanûneka erdî ye yanî ezmanî ye? Got Xwedê gotiye we vî tiştî nekin yan got şexsa ev tişte di nava we de danaye? Min gote qanûneka erdî ye. Ez nikarim bêjim qanûneke ezmanî ye. Çengu wextê tu bêjî tarîxa min berî çar pênc hezar sala ye û ev hedûset wextê tu tarîxa hedûseta dikêşî, tarîxa hedûseta hezar sal temam nabite, yanî demekî qanûneke erdî ye ev destê beşeriyetê we hatiye danan. Wextê bi destê beşeriyetê hatiye danan. Rêberê civaka Rêberêt mileta heke bivên û dizanebin e diqarin gelek tiştî biguhêrin. E diqarin hila gelek tiştê hosa bibînin bes mixabin û hezar carî mixabin êk jê ev însan ne yan ez nizanim dilê wan li ser vê bawiriyê û li ser vî dînî zêde naşewite yan bi tir ji vî dînî û ji vê bawiriyê fam nakene yan ew şola wan e durist e elaqetê xwe ji însanê mihtac naîne. Ya pîrê tesilmeman derdekî gelekî mezin e. Ez baş zanim. Min ser vî mewduî axiftin kirin û min got pîrê tesilmemanî îro roj gelek gêncê tu almê teyn pîrê rêya wan nînin bi xwe jê bizewicin divêt helek bo van însana bête dîtin. Gelek ciya têlefon bo min hatin gote min ça tu te dexilê ev hedûseta key. Min gote babo iş min fam bikin. Mişkîla mezin wa kê der kê daye mişkîla mezin wa kê der kê daye. Meseleke dibêje zêrî bibe sûka zêringira ê zêringir qîmetê zêrî zanit. Heke tu zêrî be sûka kurtanfiroşa ê kurtanfiroş çi ji qîmetê zêrî zanit. Gava ku em bêjin ev tiştê he nakeve rengê xwedan, ev tiştê he dijî xwedan a, hingî hûn hemû çikjîkê gereka zanibin ku em ne li dijî miletê xwe ne, em daxwaziya me ew a ku mirev hemû bigihevê, bigihîjê jiyana ebedî. Min ne gotî dînê xwe berdin herin bikevin diyaneta Kristiyan. Na. Min got rastiyê bigerhin ta û bigihîjin jiyanê. Rastî kî ye? Îsa Mesîh e. Ez hêvîdar im ku pêşerojê ûn jî kêfa tişte guhdar bikin û ne tek li benda şêxa bin û jiya şêxa bikin û bi xwe tişta bixwînin û bi xwe jî kê tişta lê pirsyarî bikin û lê guhdariyê bikin. Wek ku min got heger ku mirovek xebera bidê û nebaşiyê bêjî, di vîdyoyê xwe jî te got, te got ev tiştekî bênamûsî ye, lê ev tişt ez ji te re nabêjim, ez li te dibihûrim. Meksîm got ev tiştekî bênamûsî ye. Bawerim te gelek xeber dana xelkê heta got vî xeberî tu dên min jî kî. Lê xem tune jî kî em li te dibihorin. Lê ez hêvîdar im ku rojekê tu jî kê li rastiyê bigirî tu rastiyê nas bikî û tu azad bibî ji gunehê xwe. Û ji hemû mirovê xelkê me jî dinyayê jî kê re ez spas dikim ji Xweda ku Xweda hûn dane dinyayê û Xweda we pîroz û bereket bike û hûn hemû çi jî kê bigihîjin jiyana ebedî û ez têma çavê we yek bi yek bi navê Îsa Mesîh bimîn xêr û xweşiyê bi navê Xwedan. Amîn.